Martanya kita. Aleli bata jahuba manami na libanwagijang para siroha jalan sumurun hasimarohan Tuhan mamereng hami akaruas diuriam namasihol ng hatami dungani hami Tuhan marhite-hite todim na bariyay asa hutangin hami hatam di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hata itu hata dita damang dohot dainang di minggu ta sadarion imana tersurat di buku Nabadia Rusada ayat 10 itu sama bilokon. Aidana hubailahun barita naudi ai hawubun di debata doi paluahun nasana persea halak jahu di jumulu dungido tu halak gorik. Ai di papata tu disi hati goran di debata nasian hapor siaun tu hapor siaun obat tu nang tersurat hian nama mulu pati gori hinorhon ni hapor siaun na soni do saat nadamang dohot dainam pajahon ni hata itu hata di bagasa tikyon parjodo sehari damang dohot dainam sianon sahabat mehi amuna salutna horas jala salam sehat madi kita damang dohot dainam. Selamat hari Minggu ma di hamu damang dohot dainam manang nadi dia pe manangihon hata di tuhat tahun bahinido tepada di parwata lau tumangihon hata di tuhat tahun kaning son nata surat di Rusada ayat 10 itu dohot temana barita nauli pai baruhan di dalam dohot dainam seorang sota bege hata di tuhat tahun adong sada ilustrasi nahugan amin sonon di sana diki aroma dua hal nahudul nasida di sana warung kodohon warung kopi. Jadi nasahala di mana profesinya sebagai tukang pangkas rambut mana tukang pangkas nabaduahon tukang semir sepatu. Di dalam dohot dainam semua dia doro kata hata yang lain atar hera somonon molo tukang semir sepatu makatai parjolo somono di dokon ai pe majopang nena ai memang sitong doho karejo tukang pakas rambut ai somon nasu sumato bereng o kau izomon nena buat na ngate kena saya do nena. Jadi dia rusi tukang pangkas rambut kamu sena di dok somonon buani buani enak suka saya udah upang nena enggak di dok pun tukang pangkas rambut di dok kamu sena pun saya enak bang nanya tena nggak jelas dok pendak aning nena dungi saya ramang dohot dainam romang saya tukang semir sepatu memang belum percaya lawan lainnya bereng baguhin na sosok betanya pero sosok masak kon bereng manyan nyanyi kena berdalana mina budal ni budak kini apalagi pasti kita dari dalam ngopi tak bereng ni nah budak mana kena bergejang buku gejang kopi umumna ala itu kan pakai suhu kunimu umumnya lagi bilang dipakai soninna enak banget salah kan nina Rong saya nak pakai rambut bantu kita deh, bantu tuh ina, tuh saya diberai kalau main, ini tuh bah, si tong boleh lakukan ini, murah aku ini, nasor pakai suhu ina, bah, ini tuh bah ina, tapi saya diberai tukang pakai rambut tuh, murah saya kesor mana berjalan di jalan di perjalanan ini, diberai saya nak, madalan kajong main angka sipatu nabe kotor dobe angka sedel nabe kotor dobe jadi dibereni mah angka jemok patong sipatunya udah dobe nak kotor jadi
Dungi di dok mau tukang tu semir sipatu di dok songonon. Aiho tu ber memang bayar. Somar lapan atau karejom nina. Abi hereng matom nih. Gula kai nih. Aka jolma nak kotor sipatu nih. Nyan nih. Dijurutan di gula fungsi ke sipatu nih. Merebu buku be kagak. Alah mu. Tukang semir sipatu nina. Dugi masih ada mangan doh teina di dok semua ni napa doh seninna dugi di dok tukang sipatu imam sena semonon hina ai sudi halaki do naso lorotwel asura di boto hora moloroan nasi da sudi akna kotori sipatu nana marka boi nama buah bui nongga warnai rotwel kucuci mani, kusemir dan mani. Jadi sudah mayas. Talagi dokter nasoro tuh. Ninna tukang semir sipatu tukang mungkin. Di dalam daun dainan ilustrasi dalam daun dainan salut nain. Son karizo ni nak kanda barjolo tukang na berdoa musia tukang semir sipatu. Na pamata marisi saru padu karejui saru padu akak profesine rat kareju alai ramang daud daina sude nai tadi dado pakor honni moloha molo diula untuk pas nadi sesuai itu kareju nai asura ramang daud daina tabere di bagas satu dijamin datao son ilustrasio rodo tukang pakasi roa kalau mana gejau nadi pakas doi dusiru misal dipakas Hilai baru mabere si baju naon. Soni musia na berdoa hanan kania. Di semir sipatu nagati warna na senabiro gabina coklat. Sena coklat gabina biro. Lo na watar nasi. Moloro tukang semir contoh hanan kani gabias do musenai. Mula musena baru bereng. Di dalam do denam atau marhite ilustrasion mahben hami di bagasan turpuk di jari tahun lama ngejari kita dalam doh denam sono dia nakani mulauni asa berbuat baruhon si majuju baik baruhon si patu soni do tahun turpuk di jari tahun dalam doh denam hata itu hata jamita di bagasan tikyon lagu marbua naseto lau baik baruhon ngolu ni jomai dungi asa dapat kamusena hapor siau dapat matong rohanai lahu porsia tu Yesus Kristus ujungna ibaru marohana nakaningane dihitan ya holoman kuliah itu hatta Yesus Kristus di sana tikiran roh dengan roh si Paulus turun ima lampuan barita lampai baruhon akajol mana dor gedong ahanan tersurat tabere nam dainam di kitab mana buku Injil sono dia perjalanan mula di Tuhan Yesus ditiki seorang Tuhan Yesus seperti bion ditiki maburan di mana ditiki dipasilaku Tuhan Yesus ditiki hehe bana siang hamatean boy tabere namang dokdinan nakok tusurgo tada mujudi ngolumna di portibion di papangkat kusulia kaharojoni dangadon na huni kaharojoni di papangkat tugadut jolma nama napata nasabuha asa galut jolmai motum piakka di pardomia di pardosaon roha tani kuhata lapai baruhon hapur siau lapai baruhon angka ajaran na sohyadi di kini angka solmai ujungnya dalam rodenan ima sada bukti ni barita itu hatta sono dia lapai baruhon rohani angka solma hurina dorong di bagas Tuhan Yesus Kristus hidup baik napena apostol Paulus sumber berita nauli dona lau baru menakar wali jolmai asa galut jolmai nakani ngani majalo halwau moludun di jalo halwau ni
nasian Tuhan Yesus Kristus dada isi na porsia Tuhan di tanah ulion neko do pai baruhonona alai manangisi jolma naso porsia do pe Tuhan Yesus Kristus berarti dani baru roha dani baru ha porsion neko do habena majaruhum nasian dewata namanya makhluk dainam hal amalor dewata barita nauli tunso tata penido na dengan sovia dobe wagasan hakulun dan tuk dobe mana makilala angka pasu-pasu nanai si pasang poni dewata ibana nasida mamereng holang di dewata isian hagiok di perdagingan holang isian perdagingan nairo bereng takas medaman mutina marhite turpuk nizamita di ayat 10 nono aidan na huwa ilahun hapela barita nauli dan na meila awina na marabatan main tuon ni hapor siyaon ni si Apostel Paulus dan maila na sila patidaw na kahapor siyaon na tuganug jol manator buasa awat tu maila bang matanya yang mainan maila umaran dia kelakuhani maila gudang maila tarimo tuak kahagiot hapor siyaon alana barita nauli di bagasan turuk ni jadi tahun dido gare hirasada hailau di tiki au di tiki nasida barbarita nauli gare sada hilailaan baru sandungan ala dia rohan nasida memang mati hai molo bangso sileban adono prinsip matu halal Yahudi hal prinsip halal Yahudion tu Yesus Kristus aidang na Mesias idang ko ibane padua sia dia siang pinarsilam hape takasdo ala Yahudi nama Jeheon Tuhan Yesus Kristus diliai rona damang doh daina alai yang jatuh si halal Yahudion buasa juga Yesus Kristus soni sadaro lau baruam hapor siaoni kajolmain ala takas nungga go bedosa ni jolma roma Tuhan Yesus lau baruam di dalam doa daina dung ditobus dosa ni jolmain di habinar silam naik ko hapena hita mangadobi hagugun naik ko hita mangadobi haporsuan nang hagugutan manang kakaleleon manang haraparon manang namora manang podang somona dihilangan di halak Kristen diturbuk di zaman datang di konteks ini hati hai ima kekristenan di masa kekaisaran Romawi nah tongol nasida Roma Martin Luther lau patigorhon lau paibaruhon tua keajaran sesat keajaran palsu sudino nak keajaran non doktrin non asaron si Martin Luther paibaruhon masudena marhite hata di hata naon tersurat di buku Nabadia manang na di Bibel atong damang doot dainang martua mahita nuay ng majalo barita nauli manang majalo pay baruo di nguluta asarap mahita damang doot dainang mangulo di pagkasan Kristus Jesus mangulo hita raw di batata ng mujo di portibyon ro di saling na non jaro taruhang ulwani sa lileng na siya Jesus Kristus alay kolanido baluas kamu matu namanginang ro barita nauli masuk ke rohata asal di pay baru rohataon ujungnya di pay baru matong molutaon gali tajam mamusina hamuluani saleleng na siya debata soni dosahatna martanya mahita ali Tuhan Jehovah nunga utanyang kami Tuhan hatami ubaheni pakai mahami Tuhan marbarita nauli lau pay baruhon roha aporsyam nami luhot
sanggup jual mana dong di pertibion. Di bagasan Kristus Yesus matanya kami Tuhan. Amin.